Inilah video amatir milik warga yang merekam bangunan salah satu gedung perkuliahan di kampus IAIN atau Institut Agama Islam Negeri Ponorogo, Jawa Timur, yang rusak parah usai dihantam angin kencang disertai hujan deras. Dalam video berdurasi 12 detik ini memperlihatkan jika atap gedung di kampus 2 yang ada di Desa Pitu, Kecamatan Cedangan, Kabupaten Ponorogo, porak-poranda akibat angin kencang. Tak hanya salah satu gedung perkuliahan, sebuah baliho berukuran besar yang terpasang di halaman kampus juga roboh akibat hujan deras disertai angin kencang. Sayang, pihak kampus enggan memberikan izin wartawan untuk melakukan peliputan di dalam kampus maupun menggali data dari pihak kampus. Menurut warga sekitar, sebelumnya di wilayah ini memang sempat diguyur hujan, namun selang beberapa saat tiba-tiba muncul angin kencang hingga merusak baliho serta gedung perkuliahan serta beberapa genting rumah warga. Hujan mas, hujan deras mas. Terus? Campur karo angin. Terus gimana? Itu ya kejadiannya itu tadi sama ada yang roboh itu tadi. Ini merusak apa aja nih mas? Ya apa itu gendeng sama pohon yang ada yang tumbang. Terus papan reklame IAIN itu ya roboh. Banyak mas ya yang rusak? Ya cukup banyak mas. Kalau korban ada nggak? Alhamdulillah nggak ada mas korban jiwa. Kalau rumah-rumah warga gimana mas? Ya ada rumah warga itu ya gendeng terbangan itu. Sebuah bangunan semi permanen yang berada tak jauh dari kampus IAIN Ponorogo juga roboh hingga rata dengan tanah akibat angin kencang. Beruntung saat kejadian konter HP sudah dalam keadaan tutup. Dari Ponorogo, Sumarno, Garda TV.